Aujourd'hui, je vous propose de découvrir un enfant. Alors, un enfant passionné, mais qui a quelque chose en plus. Donc, je suis désolée pour tous les autres, parce que j'en propose à peu près toutes les semaines, mais lui, Gabin, il a un truc en plus. Voilà, Ouais. il a 7 ans, le voici, le voilà. C'est un futur champion, donc c'est vrai qu'il a un truc en plus. Sa passion, c'est le kart, mais c'est pas une passion comme une autre, parce que voilà, il pratique un sport mécanique, pouvez-vous dire, il va à la recherche de sensations, et ne pas forcément cautionner ça. Ça fait un peu flipper quand même. Ça fait flipper. Moi, pour mes enfants, en tout cas, il n'y a pas d'urgence. Oh, le kart, ça va, c'est pas comme la moto. En fait, j'ai juste besoin qu'elle dise ça. Ah, vous, j'ai pardon. pas besoin que vous disiez Ah bah, ça. J'ai prévu Ça, quelque chose. téléphoner. Donc, cela Je vais y aller, moi. suffit. Je crois qu'ils ont besoin de quelqu'un sur France 3, là. Hein, je vais aller voir s'il y a... Donc, vous pouvez vous dire que, non, Ouais, ça on j'ai peut se déjà le dire, dit. ouais. Mais pour Gabin, le kart, c'est sa bouffée d'oxygène en réalité, puisque c'est ce qui lui donne des forces. Gabin, il a une ostéochondrite de la hanche qui parfois lui le cloue dans un fauteuil pendant quelques mois, et c'est le seul sport qu'il peut pratiquer d'égal à égal avec ses copains. Voilà, donc ça a vraiment une grande importance pour lui. Donc quand le sport est vecteur de plaisir et de réconfort, on adore. Voici son portrait réalisé par Constance Derouin. Je m'appelle Gabin, j'ai 7 ans. Ma passion, c'est le kart et j'ai commencé à 5 ans. On va le mettre en première, juste pour démonter les roues, ça suffit. On en finit d'enlever l'écrou, on enlève les petites bagues, et là on va pouvoir enlever la roue. Quand j'étais petit, quand je voyais mon père faire des courses, je me suis dit que je voulais tellement avoir au moins un truc automobile. Dans le sport automobile, on commence souvent par le karting, et à 7 ans, le voilà dans un kart. Il a toujours souhaité, c'est faire de la compétition, et surtout avec quelque chose qui va vite. Premier, Gabin, 49-0, meilleur temps en course. Bravo. Très bien, Gabin. Et je crois que le karting, c'est quelque chose qu'il a bien aimé. C'est son truc. Je suis prêt. Il faut déjà comprendre comment le kart marche, s'il va bien. Il faut beaucoup d'entraînement et beaucoup de patience. Il faut aussi avoir du courage et pas avoir de la peur. Dur. Pour une première session, c'était bien. Il faut absolument, si tu veux jouer la bataille, c'est de rester collé derrière. Donc, c'est-à-dire que quand tu le laisses passer, il faut être tout de suite derrière. Là, tu as laissé trop d'espace et là, forcément, il part. Et tu perds l'aspiration. Là, vous le voyez marcher comme un enfant normal, j'ai envie de dire. Mais il y a quelques semaines de ça, il était encore en fauteuil roulant parce qu'il a une maladie qui s'appelle l'ostéochondrite de hanche. Donc il était en fauteuil. Ça a duré 1 an et demi. Et le karting l'a beaucoup aidé pendant cette année et demie de galère, faut bien le dire. Ça a permis de vachement l'aider à se ressentir comme les autres. Moi, je peux pas faire la course parce que je peux pas courir. Par contre, je peux faire la course parce que je fais du karting. Moi, je voudrais faire de la Formule 1 plus tard. Après, c'est un petit peu trop dangereux, la Formule 1. Alors, le rêve de Gabin, c'est de continuer la compétition, mais il faut savoir que le kart, à partir d'un certain niveau, il faut investir dans son propre kart. Donc, c'est énormément d'argent. Pour ce faire, ses parents ont créé une page Instagram. Si vous pouvez, si vous souhaitez le soutenir, il est à la recherche de sponsors. Si vous avez une marque, par exemple, de sponsors ou de mécènes. Marie, vous qui êtes riche. Ouais, j'allais dire, vous, avec votre multinationale, bien sûr. Moi, limite quand même. Voilà, c'est si vous pouvez, bien évidemment. Et vous, tiens Oui, Yasmine. Ah ben moi, oui, je suis son, Ah bah son ouais. sponsor. Oui. Ouais. Vous n'avez pas vu le Yasmine? Il y avait un truc sur sa voiture. Oh, En fait, Yasmine. le logo, c'est des bouclettes, vous avez pas vu? c'est ça. On a fait Très ça sympa. avec mes équipes. Donc, pour vous rassurer, si votre enfant est tenté par ce sport, évidemment, le karting pour les enfants, c'est il y a quand même de nombreuses normes de sécurité. La vitesse est limitée. Les circuits sont dotés de blocs de mousse homologués et les enfants équipés notamment de minerves, de protège-côtes. Le casque, on n'en parle pas, bien évidemment. Donc, il y a quand même beaucoup de normes de sécurité pour les protéger. Après, si vraiment vous avez peur,
et je peux le comprendre, vous pouvez tout à fait l'inscrire à un sport, Le poney. par exemple, beaucoup moins dangereux, comme le tennis. Le tennis, ça va, c'est le pas tennis dangereux, le tennis, hein. Ah, bah non, raquette dans l'œil, abandon Oh, Team pour Pouette. Team Oui, Pouette. c'est Team Pouette, s'il joue, dans les plus... Du bon. coup, Change de métier, peut-être le caron, tu y as pensé? pas forcément le tennis, donc plutôt les échecs, c'est pas dangereux, les Ah échecs. non, les échecs, c'est pas Les dangereux. échecs- Ah bah si, c'est quand même. Voilà, une petite fracture du doigt dans les échecs, donc on va se dire non. Ça, c'est pas de bol. Elle est allée chercher partout, le seul truc qui est arrivé dans toute l'histoire des échecs. Dans Du le coup, monde un entier. autre sport vraiment sans risque. C'est quoi? Le yoga. Le yoga, Non, c'est doux, bah, le il y a plus de- yoga. non. Regardez, on lève les Oh, ça va jambes, mal finir. voilà, Ça on va enjambe mal finir, madame. enjambe Arrêtez, l'écart. arrêtez là. Le fais pas. Bon, bah finalement, faites comme moi, Faites du kart. pas de sport. Pas de sport. Moi, ça, c'est ma phobie. Hein. Donc, je C'est fais vrai toujours près d'un mur. Ah, mais non, le pincha. Ah, ça, c'est le... Non, c'est pas le pincha, ça. Le pincha, Ça, c'est le scorpion. c'est pas pour moi, c'est je lève la les jambes posture et- ultime, toujours près d'un mur. Mon Dieu. Ah, merci. Vous avez vraiment, là, fait avoir le cœur qui bat très, très vite.